aphan dak kadokave nangchetongdun apot itum aphanta. Neli pini ako puthot media along vang nangkok abang ke lalo. Hadak nelitum Duarbagori along, mate Kaziranga ahoi adui along, non la nelitum trading dambomlo mane hadak arong arat atum aning kachingsamse, lapen kachidondunde angthek abang ke hala soil conservation alongle aphuthak si nelitum pini kadokave dak hamphang tong do-an nelitum chingrum si nelitum chingvai dinlo. Athe hadak soil conservation alongle 250 bigha alongle si department lapen ke Team Karbi Anglong lapen hadak a-local inut banghini atum pen jilang si laso alongle abang ke jordetlo. Mate gaipdetlo laso alongle ke. Lasi nelitum kadokave nelitum chingki chethanlo, hadak arong arat atum akeduk akesung alam nelitum pini latum pen kadokave hamphang tong atum pen chingki chethanlo. Hadak arong arat atum la-anlo kesung je hadak ke dothai-detlo. Alongle abang ke hadak ekdom border Kaziranga pen chedai klok. Hadak ke tourist place pinak. International tourist place pinak pu ajoine. Hadak inut banghini kechokche ajoine. Rat alongle jorpi laplo, border alongle jorpi laplo. Alongle avepinlo, hadak along arat atum ke pini jo kachiru hang jojalo, aning ke-oi, aning keduk angselo hadak nelitum a-local area atum abang ke. Laso aphuthak si nelitum pini chingvailo, athe pi apot ma nelitum ining ke-oi, ning keduk ke itum kachinghon nei a-CEM Doctor Tuliram Ronghang, alangliphan itum la-an ining kachethe. Je hadak nelitum border area along kedo atum, ahoi adui along kedo atum aphan patta nangpiji bon pu an ining kachethe, pini patta ta nangpipe amatsi, hadak pine pulo pupo hadak patta nangpichotji kali, pini ke Doctor Tuliram Ronghang abangsi longle kejor akhiti si nangklemrong. Lapen hadak local a-CEM ta dovek, nelitum ko-an kachinghon si Duarbagori arat alangphan pahaidunlo. Richard Tokbi aphan. Sitame alang ta election kepathuji aphan loksi pine pula pupo ho. La border area along alongle an Kaziranga adui ahoi alongle an ke alangsi jorlaplo pule jongdak ta choklo. Athe ha Benting Terang akai ahut ta longle kejor arjudun longle. Roton Ingti akai ahut tame longle kejor ke arjudun longle pinang. Tame non alangli council asor atum, je MP election ahut pu tame longle kejorpo. Non MAC election ahut pu tame longle kejorpo. Non MLA election ahut ta longle jordet. Mane la election a-period nanglepo pute laso aphrang phrang si company atum aphan hangpo lease pidet pidet. Lease kepilok kepilok si pini Karbi Anglong adoi ahui ke border area ke avebomlo. Lasi neli kachiningri pon kangtung ke Karbi Anglong arat hamphang asong do-an aphan ta chiningrilo. Laso aphuthak abang a-issue abang important en pik tu. Laso adoi ahui, laso conservation alongle ke nelitum rat atum hadak local arat atum nelitum chidondun thekthe. Laso alongle abang ke kadokave hamphang asong do-an ta nangcherap nangchetodun pen, laso soil conservation alongle abang ke nelitum aphan nangcherap nangchetodun nangji pusi hamphang asong do-an atum pensi nelitum pini chingki chethan longlo. Lapen hadak main ke Raising Rongpi aphan abang ke, SGB aphan abang ke lake plungvek nangji. Mane SGB arpu pen ta pa-resign vek nangji lapen plung ta plungvek nangji. La-ansi neli lam thengton koklo. Kardom. Jor along kacherapdun ke SGB Raising Rongpi lo, lapen ke inut abang ke Prodip Terang, Kohora, Ingleng Pathar asor. Alangtum banghini si japonsi alanglitum aporial atum aphan abang ke compensation palongpo pidunlo ya. Sitame latum banghini si jordet pule pu jongklok ta choklo athe council pen so understanding dokok ajoinelo, lapen dak ARO pen ta understanding dokok podo la circle office pen. Latum angbong si chingki chethan pensi laso alongle, rat alongle abang nanghupi pon joklo. Lapen hadak arong arat atum ke thangta chinine, notice ta ave, public hearing ta ave, thangta ave, laso alongle koson pen tong kejor dan ta latum angbong si, latum helo main culprit abang ke. First ke survey cheng ahut abang ke lake SK pen Mondol atum si vangbom. SK Mondol ke hala Ripul Siam puni pini dobom. Lapen hadak beat officer ta dolo, beat officer amen ke pini, ha? Sanjoy Gogoi abang ke hadak ranger lo. Abang ke hala inut abang ke Rafael Ingleng. Hala abang ke beat officer lo. Lapen ke hadak ARO abang ke laso aphrang abang ke Mohesh Teron lo. Lapen non la Mohesh Teron klem kanghoi abeng apot abang ke la non la Jojo Terong, Jojo Terang si nangpa-complete lo, lasi pa-success lo. 100% doveklo lake. 100% doveklo. Non alangli ahem building building kechikim ke konatlo. Bang here a EM, a MEC atum nongon poisa ave, poisa ke kave chok ke gari jangphun ta chethai thai ave. La netum local a EM Richard Tokbi ke ani bangsi poisa keron, ani bangsi bang hang pi kona poisa longle kejor longlo. Tuliram Ronghang pen atum bang hini pek dolo. Je okola chok ke, chobai mo lang, next MEC election nanglelo pote lang ya, kona longle pone non latum list kipi thuji. Mane latum ke longle kejor akhiti si klem ronglo la Karbi Anglong Autonomous Council he, Team Karbi Anglong group atum ke. Richard Tokbi ke non do ahem hedi, damlote thekdam longpo. Building, building chikim. Aphrang ke latum building, building ahem ave ke latum ta. Laga. Abang ke labangso akachesong hadak alongle jok nangji, lapen Sulonian Circle Officer atum, Mondol, SK, lapen ERO atum abang ke adai chetanduk. Nanglitum labangso alongle phelang, pen nangli hem nangli ri chepangtui ri. Mo arnisi nanglitum ta hadi, labangso arat along akesung mo, arnisi nanglitum achehra, nanglitum ta ketheklong. Rat aphan akeme pinon, nanglitum haladak, Sulonian Circle non, Karbi Anglong along circle phli do. Atok ano kedo lapen keduk det a-Karbi arat atum aphan akejoi pen patta pinangji pu abang nangtum epak ta kepi nanghe, epak ta pi thekthe. Ako nanglitum la border kedo a-Karbi atum aphan an ke longle phelang, Karbi atum hemphu manai pute nangtum patta pi-et nangji pu abatai batai kachesong nanglitum aphan apu, nanglitum nangli nogak ve ta. Ha ladi a-company abang ha Mumbai Delhi kedo abang ha foreign kedo atum aphan nanglitum chiri asu list suri apatta kaselam pi konat othrai. Pini la Jojo Terang, ERO alangli, alangli men keparlo pon ateng pulo tangte, alangli labangso alam abang ke rat aphan than nangkokpo. Lapuson jongsi tin Karbi Anglong MP atum, MLA atum, CEM atum, EM atum, lapen Land and Revenue a Joint Secretary, Secretary atum, lapen ERO do-an atum. Jongsi nanglitum kachematha nangji abang ke, Karbi Anglong alongle aphelang keraikomji atum ma, Karbi Anglong alongle kejorji ahemphu atum ma, Karbi Anglong arat along abang ke nanglitum achehra, achehra hedi, lahelo jo, lahelo jo pu abang ke nangpanthek nangkokji. Nelitum chini, pini labangso alongle aphelang alam nelitum kaningje council aphan nangkipu ke. Komat aphan lo Team Karbi Anglong aphan nangkeja, nangkejong ke. Nelitum aphansi chokche pu nangpuji. Pina pina dini jongsi case nangpiji dak tot prong atum aphan lo. Netum chini. Nangtum poisa tangka do athe nangtum longle jor-etlo. Karbi Anglong alongle ko-an adang pi nangtum jor-etlo. Ko-an a-crore, ko-an a-million nangtum do. Ta lake rat avi dei. Rat avi kangsip. Nanglitum poisa tangka pen police, army, administration aphan namdet tahai. Nanglitum arideng si dokok tahai. Nelitum hala le nang alangli halaso kaphere kali. Khei lapen longri phelang aphan abang ke pran mui sitame nelitum puta kedamlo puta lam puchoipo. Sitame nelitum ke puver. Nanglitum aphan nanglangplot pen, man nangpipe pen nelitum lale kaningje kali. Man nangpi, sitame khei kejor pen longri kejor aphan abang ke nelitum man nangpi thekthe. Pen aphereji aphan nelitum nangphere thai ta ave. Nangther noi. Yes, api noi. Kachonghu chonghi kali. Nanglitum si kachonghu ke. Lahelo don atum lasi alanglitum akedo kesung Duarbagori arat along non Kohora laso alongle phelang abang ke alanglitum kethan ateng pote laso company aphan det kali. Mane chiri phokep, mane chiri pharo si pharo hini kejor dopik pusi alanglitum ke penelo. Apirthe masi jordetlo pulo hadak ke. Kopi apotlo Karbi Anglong, Team Karbi Anglong lapu-an atangka ke-ong pule pik si longle kejor berep na abang. Ingtonlo si kitin. Non alangli pu ateng pulo tangte Nilip along ta labangso company, DS company aphan ke alanglitum joijoi kachini ateng, alanglitum alam ateng, alanglitum kechinidun ateng te dak nelitum Nilip constituency along ta lapuson alongle kejorji aphan abang ke alanglitum ta labangso demand nangtanglo pusi alanglitum ta chini long. Pute constituency tin alongle jor-e pute Karbi Anglong konat si dolang. Lahelo ma ilitum ke non Team Karbi Anglong ingtangpik pu, ingtangpik pu ajakong ketheklong lahelo ma. Khei kepajok, khei kephan ke kepangtang nai, khei kepavir abang si non keklem rong. Lasi Karbi Anglong arat atum abang ke monpi monlang peme nangpo, Non haladak ta alanglitum akeduk kesung along ta nelitum thekthedet setame nelitum abangke ke-un-an abangke chesong pidunpo, pen labangso alongle abangke haladak abangke latum che-withdraw vek nai, che-withdraw nangpo, haladak komat ma kachojor binong, involvement kedo abang abangke lake aron ateng pen ingsai nangji, case setame labangke council atum ta chelang pi nang, jongsi council atum involvement ave le pute. Jongsi Team Karbi Anglong atum jordun longle pute. Jongsi CEM atum NOC pi longle le putangte agaonbura pen, kodom ingka Terang sangho. Prodip Terang banghini atumsi dalali pulote Karbi Anglong arat atum chini pangthek nangpo. Agaonbura amen koson ingke? Raising Rongpi lapen Prodip Terang abangke lake Duarbagori constituency along abangke longle adalali pusi banghini aphan abangke Karbi Anglong arat atok anu atum pangthek nangpo latum aphan. Latum henlo longle phelang kachor pen amethang akhei adat kechepangcho atum pu abangsi alanglitum pen pini labangso rat ahong klam along abangke alanglitum aphan jongpon nangkok lo don. Lahelo. 250 bighas pun kipi abangke 200 bighas. DS company aphan ke agreement la dong ke 200 bighas si kipilo. Lasi extra ta jok det minimum. Lasi ladak ta very danger, pini ka danger abangke, itum Karbi akhei abangke danger fix do. Laso council atum abangke khali longle kejor. 3 lakhs 50 bighas abangke lake propose lo lake. Ambani atumsi lake propose lo lake, neli along document dolo lake, council aphansi principal secretary aphansi 20 May achiklo last kedamtang aningkan si ke propose lo. Je nelitum aphan Karbi Anglong along 3 lakhs 50,000 bighas alongle nangji. Out of 3 lakhs 50 pen 1 lakh acre pusi pu. 1 lakh acre pulote 3.5 per acre pulote 3 lakhs 50,000 bighas. Laso angbong pen Ambani aphan already kipitang agreement kechetoktang ke 5,000 acre abang ketok lo. Almost 13, 14,000 bighas ke kipitang lo. Lake anta adim jongje lang dak dak. Pen apo mara tong pine, Samelangso tong pine, bante dak Lumbajong tong pine. Seta already 5,000 bighas abangke out of 1 lakh acre angbong pen 5,000 bighas, 5,000 acre abangke kipitang lo. Lake kipitang pukar dak rat pada pine pun ina tu pine ma. Non la 200 bigha pi son rat atum tu clip lote la ta dambin po. Non nangke nangpi nangklem kelang mati. Seta non ke tu forcefully ti nangklempo jongsi mane latum hand over detlo pulote. Longle abang non anta hand over un-e lang. Agreement chetok pusita ma longle abangke pini abangke nanglo. Pu abangke labang avelang. Lasi laso longle jongsi hand over detlo penap ke army pen nangklem mine military ate company atum ta. Lasi non abangke company abang pigi ra, karon athe people of the non la MLA election abangke Karbi Anglong pen Dima Hasao alongle si deal. Non election ke, Assam election ke. Lapen Assam apharman BJP atum abangke poisa pipe. Election apharman BJP central team atum pen, national committee pen Assam aphan election apharman poisa pipe. Funding pipe. Laso fund ke Bangalore, West Bengal pondet. Dak abangke la banghini korte banghini latum pulo, je nelitum dak ke nelitum khoros ko. Lasi dak ta ladak CM aning kehang aling si ticket pilo, hala state along ta Chief Minister aning kehang aling si ticket pilo, jok aphan jar ni. Budun dele. Athe non kongkong ke la korte banghini si poisa khoros. Sarma pen, Sarma Ronghang, la banghini si, nongpho abangke ladak abangke laso MLA election abangke latum si khoros. Lasi laso poisa nangpen lo abang kote company lo si abang. Company atum si pilo, company aphan laso alar abangke longle pensi latum chidil. Lake ekdom secret alar lo lake. Lake secret, lake open secret lo. Klangham lo mati, itum lo ke 1 lakh acre kang. Klangham lo mati. Non Phuloni along ta jo. Gari nangpasun thup lo ke kam keklem ba. Phuloni along ding ipitang lo, dak ta NL lo mati. Ako ha Amri ta NL lo mati. Lasi Ambani aphan abangke lake 1 lakh acre ke lake tokvet lo lake. Laso angbong pen 5,000 acre abangke pi-et lo. Ako, athe non ke NE abangke ko-an acre aphan ma to abang chidil le mati. Umrangso ta lason athak lo. Umrangso ta 9,000 bighas hala ke Adani lo. Lasi kadokave itum Karbi Anglong pen Dima Hasao pangrumpet pote more than 5 lakhs bighas abangke pusi damji. Pote lake non abangke ladak abangke lang non isi lang na Singhason Inglong. Singhason Inglong abangke la iron ore non kiphur lok ke pon lok. Jokon ingen de. Pon pilo ni bang achiklo jon bang ta 10 ta 20 ta truck pon. Dak kiphur ke pilo ke testing aphan. Testing aphan achiklo jon bang truck truck dai ma. Testing kalilo kepon longlo, illegal si papon bomlo. Hala pu illegal abang lapu abang lapu abang poisa en bomlo. Poisa ke crore crore pi bomlo. Lasi non ke la Sing ason ke lasi part ke lake hu thiplo lake. Mane 5 feet mure mure ke puse ke hu ta hu dare. Pon are lo. Anke laso atum ada ponpo, labang ke adung adung si ponpon mati ho. Laso adung ke truck truck si ponpon. Ke lake, ke testing kalilo, lake production masi ponpon lo. Lasi itum ke non anta dodun kle. Lasi non aja pan ilitum bang obom le. Lasi kadokave thurpak nangji la. Lasi ilitum mane Karbi Anglong ke lason lo, non la solar tangka kopu kopane nelitum pon chek. Sorkar, non kacharibom sorkar atum, akehai Doctor Tuliram Ronghang asangho kehai. Nangli jongsi longle phalang chinghon duk pute, non ke kagorom din. Non kagorom din, pagorom lang tong kangtung ma, mate gorom din ingsamjin tong, itum kangtung ma. Hamphang asong alongsi, Karbi Anglong public atum ke sida si keklem atum alongsi dola. Nanglitum politics keklem atum ason ra, thoki narot, chingpuroi langdang atum longle nangtum kibe kikhai bele, beri ong kali. Nelitum hamphang ason atum along ke sida sidi. Lasi nanglitum aphan, Team Karbi Anglong, kachari kachikrong atum aphan, hamphang ason atum klardak alamsi, nangtum aphan nangpulo, labangso 200 bigha longle. Withdraw ji ma, withdraw re ma, lahelo nangtum aphan klardak alam nangthan. Jongsi withdraw re, Karbi Anglong jongsi pagorom si kangtung pute, me bang kata prang na. Labang le nangtum, Team Karbi Anglong atum nangchipinon. Nelitum hamphang ason atum nang demand lake lahelo. Nangtum jongsi longle phalang chinghon duk. Nangli hem niri jongsi chinghon duk, nangli longle longpat jongsi chinghon duk, nangso nangsu jongsi chinghon duk pute, labangso longle phalang, laso la longle, 200 bigha longle, pha chiri pharo hini ra phokep alongle, la prapjin pen withdraw non. Public athengno lam klar nangpida phrang non. La Karbi Anglong arat aphan, West Karbi Anglong aphan, East Karbi Anglong aphan, West East Karbi Anglong arat aphan prapjin pen la clear alam abang nangthan jongsi nangthan thepte mo me kar aphrangpo. Mo me nangkar dura apor abangke Team Karbi Anglong atum, BJP sorkar atum adai chenangpo, la-anchot alo, nelihin abang ke. Klardak alam lahelo dei, klardak alam lo, Team Karbi Anglong atum matha pakati. Diposi media atum nangkok ma, lapen nangjang pu pehai atum, itum bang atum sami ningje ponlo. Lasi nelitum solo ahin pen hoi sami nelitum ningje pon nangkok, athe longle phelang alam ki aphuthak na. Longle phelang pulote ilitum kadokave Karbi Anglong arat atum sitame ilitum chechini. Lapen te batai batai, batai batai itum Karbi Anglong alongle along alam ki pini arni anta bidin ik lengon ik kopi apotlo ma lake itum ningje alam lo. Lasi labangso alam aphuthak abangke nelitum ahin pen, mate nelitum dangsong do-an kachetong pen, pu Kohora pen kachetong atum aphan an sitame nelitum ahoi ahin pen nelitum nangpulo. Te labangso DS Group Company, labangso alongle, soil conservation alongle kipidet labangke nelitum ta nangpumemelo lapen ningduklo. Apotsi labangso alongle ke nelitum kadokave pini nelitum chetong pen chingvai ponlo. Lasi labangso alongle ke nelitum klardak pensi nanglitum aphan pachinilo, lapen council aso nanglitum ningchibinoi, laso alongle ke nanglitum non amat prapjin pen laso alongle che-cancel nangji, lapen laso alongle ke pini pen ke nelitum DS Company aphan ke nelitum piponpelo pu abangke nangtum klardak pen Karbi Anglong arat atum aphan nangtum media ahoi athengno along nanglitum chipipon nangji pu nelitum nanglitum aphan nangpachini ponlo. Lasi longle alamthe aphuthak abatai batai, abatai batai, abatai batai, kopi apotsi kevang arelo. Lake nelitum nanglitum aphan cherangjong nangkokji. Apot nanglitum ladak abangke council kechari along komatlo kechokche pulote nangli Tuliram Ronghang nangli, nangliphan si nelitum adai nangpiji, lapen te nanglitum ARO atum pen danglok, lapen te la rong asong atum aphan nanglitum kapamanghu abang nanglitum klemverlo. Lasi longle phelang aphuthak abangke arjulongver nangnelo. Pini arni nanglitum CM, EM, MP, MLA keman ta konat pen alongri pensi nanglitum kemanlo. Pini Karbi Anglong alongle pensi nanglitum pini labangso arleng kethe nanglitum kechepaman longlo bo. Tangte nanglitum thekser jibon pusi nelitum kamatha sitame pini nanglitum longle kechejor abang ington ketin. Lasi nanglitum aphan nelitum nangjong nangkokji. Je abatai batai election sitame, election nanglepo dokdoklo pote kaike ta longle kejor. Election kejutlo pote longle alamthe aphuthak nangkeklanglo. Pulote nanglitum Karbi Anglong along ke CM, EM kemanji aphan nangke rat atum aphan nanglitum kerapji kepiji aphan kali lake. Nanglitum ke longle phelang alongsi nelitum public atum kedo pulo tangte nanglitum nangli ni kibi nangji, nanglitum kaike mata longle kejor pensi nangsi election kechepahai-ilo ma. Nangtum labang chokche pusi nelitum pudamji. Apotsi nanglitum abangke, laso alongle abangke, Che-withdraw vek nangji, che-cancel vek nangji, che-cancel si che-withdraw dre pulo tangte nelitum Karbi Anglong arat itum song do-an atum sitame non sodak pen sitame nelitum nangkesong abangke nangpangcheng nangkokji. Lasi bang, la lahaihui abangke nanglitum ning chibinoi, lapente laso alongle phelang aputhak abangke tamelo ingtonnoi, la-an si nelitum puponlo. Ado.